Eng aner Ausstellung feiert den 9 Juli um hallwer 6 am Point Info Jeunes zu Esch Vernissage. Hei stellt de PIG zesumme mat der Fondatioun Kräizbierg Biller aus, déi vu jonke Kënschtler a Kënschtlerinne mat an ouni Behënnerung kreéiert goufen. De Charel Gasperi vum PIG erkläert. Jo, mer maachen eng Ausstellung mat kënschtleresche Wierker vun deenen jonken Artisten an mer notzen dee ganze Raum, dee mer hei hunn, vun elo Juli un bis den Dezember. Et war eis drëm gaange fir eben jonk Leit zesummenzebréngen, déi eben am normale Liewe sinn oder jonk Leit, déi eben duerch hir Behënnerung e bëssen aschränkt sinn. Déi Jonk, déi ware bis elo ganz interesséiert a sinn och motivéiert fir weiderzefueren. Et geet net nëmmen drëms fir elo punktuell déi Ausstellung hei ze maachen, mee et geet och drëms fir Perspektiven ze maachen, wou ee Projeten herno kënnt zesumme maachen, wou een déi Mëschung mécht. De Projet Kunst kennt keine Grenzen gëtt et elo säit 2007. Kinnt Där eis deen eng Kéier erklären, wann ech clift? Die Idee von unserem Projet ist, dass wir die Bilder, die in unseren, die unsere Bewohner malen, dass wir die nicht nur in, und innerhalb von der Fondation Kreuzberg ausstellen, sondern damit an die Öffentlichkeit gehen. Und die Resonanz ist sehr, sehr positiv. Die, äh, die Menschen, die unsere Ausstellung besuchen, sind äh, begeistert von dem, was sie sehen, von den Kompetenzen der, äh, unserer Künstler. Und äh, es ist einfach auch mal eine Möglichkeit, einen Mensch mit Behinderung nicht mit seinen Defiziten zu sehen, sondern mit, sein, mit dem, was er an besonderen Kompetenzen hat. An mer hunn eben e grousse Vernissage, deen ass den 9 Juli. Eines Tages klingelt Telefon und da hat Pich es mich gefragt, ob wir nicht Interesse dran hätten, auch äh, uns an der Ausstellung zu beteiligen. Und das ist ja genau das, was wir auch immer wollen, an die Öffentlichkeit rantreten, neue Ausstellungsorte suchen. Unser Projekt lebt davon, einfach auch immer wieder neue Wege zu gehen. Und dann war ich natürlich auch ganz begeistert davon, die Möglichkeit zu haben, jetzt mit jungen Menschen ein äh, unser Projekt äh, zu erweitern. Die Ausstellung ist geplant von Juli bis Ende des Jahres. Also das heißt, es besteht ganz viel Zeit, hier einmal vorbeizuschauen und sich von den schönen Bildern begeistern zu lassen.